last time together have arrived, the last few hours. And so I think you've all received as much good advice as it's possible to absorb in this 10-day period. It was very, very touching, very lovely to listen to all of the reflections yesterday evening, and to both the people who spoke and also the people who didn't speak. Just, everyone gathered together, hearing each other and appreciating each other's presence, and strengthening that quality of Sapurisa Sangseva, drawing close to good people, and the value of that, just really tasting and appreciating that. This place, Chaisai, is established by Momta, who I see is there. I think at the back. I haven't got my glasses on. Momta, and her nephew is Ajahn Siripanyo, and one of the senior monks of our community. Good morning, Momta. And a little while ago, I was having a chat with him, and he was. We were talking about gratitude, and in the Pali language, they use these two words, katanyu and katavedi, as say describing this, what we call in English gratitude. And so katavedi is sometimes described as the debt. So having say received a benefit from others, then katavedi is sometimes translated into English as the debt of gratitude. Chatting with Ajahn Siripanyo, he said, well, looking at the words itself and then reading the description of the meaning, it comes to mind particularly because there was so much gratitude expressed yesterday, and I feel that myself also for all of the great effort that's gone into helping bring this together and providing this beautiful space and creating these supportive conditions. So to have a little kind of word analysis. So anyu is like anyu is from anya, to know, or the knowledge of. So like in the seven Sapurisa Dhammas, Dhammanyuta, Atanyuta, and so on, the anya is the same as the knowledge of. So katanyu is the kata. It comes from the verb to do or to make, to form. So the quality of katanyuta is knowing and appreciating what has been done. So that sense of what has been received, what has been done, or how we have been blessed. So knowing what has been done to help this situation for our lives, our parents, our teachers, and this particular retreat time. Katanyuta is the conscious appreciation of what has been done. And then what Ajahn Siripanyu pointed out was, but very interestingly, katavedi, he said there's in the Pali, there's nothing about a debt really. It's about a feeling. The Vedi of Katavedi is Vedana. It's a feeling, which I thought, oh, really? That's interesting. I never knew that. Never heard that before. So, in a way, the Katanyu is the idea, or the kind of conscious thought or the recollection of what has been done, and then Katavedi is the feeling that arises in your heart on account of that. And then because of that feeling, then you want to do something to help those who have helped you. So it gets turned into being or represented as a debt, but it's not. It's that feeling of appreciation. So a gladness in your heart of having been blessed, and then the natural response to that. So I feel it was really, even though analyzing words and etymology isn't always it can be a bit technical,
But in that respect, I thought that's a really beautiful understanding of what that word means. It's talking about the feeling that arises of appreciation, of having been blessed by the kindness, the goodness, the generosity of others, and that the way that we respond to that is say going to be according to our own individual capacity, our living situation, but in some way, shape, or form, then we respond to that appreciation by helping others, by expressing that appreciation, but also by wanting to do good in return, wanting to act in a similar way, wanting to say honor and respect the beauty and goodness of what we have received. So, as a final reflection for today, and I feel there's something that is very good to take to heart, is to consider these qualities of Katanyu and Katavedi, to consider, to consciously appreciate the good that has been done, and to let that then inform, guide how we relate to our families, to the people who have helped bring this all together, the creation of this lovely space of Chaisai up here in the hills in Chiang Rai province, to all of the managing team, Yompung and her sisters and the other angels, the glorious angels of the angel group, and all the other folks mentioned, the Puchai Sai staff, also, as I was mentioning, Suvira in the office in Amaravati, also Yom Noi Posa Krishna, who looks after the bank account for all the donations that come here that go to help support Amaravati, and all these kind of people down in the engine room of the ship that you don't necessarily appreciate. Oh yeah, there's that too. That needs to be looked after. Otherwise, things don't work well. So all of those who've contributed time and energy and effort to help make it all come together and work, so that we can have been blessed in this way. So sadhu, sadhu, sadhu for all those good people, and also to take the blessings of this time and to let them radiate out through your lives in these particular ways. So I'll invite Tanajan Jiew to say a few words, and then we'll chant the Parita blessing. Do you have any final words? Any final reflections to anybody? Or if the words have run out, then yang ni eng. ก็เราก็จะกลับไปสู่โลกที่เป็นโลกที่มีบทบาทมีหน้าที่มีความรับผิดชอบหัวใจสำคัญที่เราจะสามารถใช้ชีวิตในโลกที่จริงท่านอาจารย์พูดถึงภาษาบาลีโลกเนี่ยมาจากภาษาบาลีว่าโลโกแปลว่ามืดนะเรากลับไปสู่ความมืดนะเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในความมืดก็เป็นธรรมดาถ้าเราไม่มีแสงสว่างมันเหมือนกับไปเดินไปในถ้ำได้มืดใช่ไหมถ้ามันมีหลุมอยู่ตรงไหนก็มีโอกาสที่จะตกมีก้อนหินมีอะไรขวางอยู่หน้าก็มีโอกาสไปชนอุปสรรคทั้งหลายความผิดหวังความไม่ดังใจทั้งหลายก็มีอยู่ในโลกการที่จะอยู่ในโลกได้อย่างที่เราสามารถที่จะอยู่ได้ราบรื่นก็ต้องมีแสงสว่างคือปัญญาสติสัมปชัญญะในการอยู่ร่วมกับความมืดได้เพราะว่าเมื่อเราเห็นหลุมมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็เดินผ่านไปก้าวข้ามไปก็ไม่ตกลงไปก้อนหินขวางทางเราอยู่แล้วก็เดินเว้นไปทำได้แต่ถ้าไม่มีแสงสว่างมันอยู่ในความมืดก็แน่นอนโอกาสที่จะชนก็เป็นไปได้สูงว่าจะสำคัญอีกอันนั้นการอยู่กับโลกอยู่กับความเป็นไปทั้งหลายก็เรื่องสมดุล
หาสมดุลความพอเหมาะพอดีนะของสิ่งต่างๆในชีวิตนะว่าอะไรจะแค่ไหนนะความสมดุลส่วนใหญ่ของชีวิตฆราวาสนะก็คือขาดนะเรื่องของการภาวนาให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้ามากเกินไปมันก็จะมีเรื่องที่อยู่ตรงหน้าเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องที่ดูเหมือนสำคัญนะดูเหมือนเร่งด่วนนะมันจำเป็นนะก็ต้องทบทวนว่ามันจริงเหรอนะมันด่วนจริงไหมมันสำคัญจริงไหมถ้าเราเห็นคุณค่านะของการเจริญสติเห็นคุณค่าของการพัฒนาปัญญาอย่างที่เราได้มาปฏิบัติกันในครั้งนี้นะแล้วครั้งอื่นๆที่เราจะปฏิบัติต่อเนื่องไปนะเราก็คงเห็นความสำคัญว่าเราจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะเพราะถ้าเราละเลยนะกลับมาอีกทีหนึ่งก็เป็นเรื่องยากการปฏิบัติให้ต่อเนื่องเหมือนกับที่มีอ่ากอล์ฟก็บอกว่าพอปฏิบัติต่อเนื่องก็จะเห็นผลของมันชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นในเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่อ่าก็พยายามตั้งสตินะถามตัวเองสำรวจตัวเองว่าอันนี้ความพอเหมาะพอดีของอันนี้อยู่ตรงไหนอันนี้มากเกินไปน้อยเกินไปวิธีสังเกตง่ายๆว่ามันขาดสมดุลของชีวิตก็คือชีวิตไม่เป็นสุขนะง่ายนิดเดียวนะคือบางทีเราเคยสังเกตไหมว่าหลายอย่างปัญหาต่างๆมันก็ไม่มีนะไม่ได้มีมากมันก็มีตามปกติของมันอ่าเรื่องต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วก็เผชิญอยู่เป็นปกติแต่เหมือนกับชีวิตมันความสุขไม่รู้มันหายไปไหนถ้าอาการอย่างนี้สำหรับอาตมาก็คือการอาการของขาดสมดุลของชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องขาดสมดุลของชีวิตด้านในละเลยการมองชีวิตด้านในว่าเรากำลังคิดอะไรและสิ่งที่เราคิดมันเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทฝ่ายทุกข์ยังไงเราสร้างทุกข์โดยให้กับตัวเองโดยไม่จำเป็นยังไงอันนี้นะหาสมดุลอย่างเช่นว่าทุกวันนี้ง่ายๆก็เรื่องของการใช้สื่อต่างๆสมดุลของเราค่อนข้างจะขาดตรงที่ว่าเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีบทบาทกับชีวิตมากนะเหมือนโทรศัพท์ใครโทรศัพท์มาต้องรับทันทีนะนะเหมือนเขาบังคับเราได้ว่าเราจะต้องรู้สึกยังไงเราก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งสติได้ว่าช่วงบางช่วงเราไม่รับโทรศัพท์หรือก่อนที่จะรับโทรศัพท์เราก็ตั้งสติก่อนหรือการใช้สติในชีวิตประจำวันที่เราได้พูดคุยกันว่าในแต่ละวันลองมองดูว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้หรือเอาไปนำไปใช้ให้กลมกลืนกับการดำเนินชีวิตเพราะปัญหาว่าถ้าเราไปปฏิบัติธรรมแยกส่วนกับชีวิตอีกส่วนหนึ่งเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันทำได้ยากมันจะไม่ยั่งยืนเราต้องภาษานในการปฏิบัติไม่ว่าการเดินการนั่งการเจริญสติเข้าไปในชีวิตของเราอย่างกลมกลืนนะอย่างเช่นmeditation micro meditation อย่างที่ท่านอาจารย์สอนก็เป็นสิ่งที่ชีวิตปกติก็ทำได้ทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดสมดุลในการใช้ชีวิตทั้งด้านนอกด้านในทั้งเรื่องการงานเรื่องความสัมพันธ์เพื่อให้เราสามารถที่จะอยู่ในความมืดได้อย่างราบรื่นนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่จะมาฝากไปกับพวกเราด้วย